Mae'r Cymry yn, yn dal i fod yn tueddu i fod yn, o na, paidwch, paidwch creu stŵr, paidwch creu stŵr, jyst gad i fod, gad i fod. So mae'r agwedd ni yn wedi gyda'r Cymry Cymraeg. Ond heb y stŵr, bydde'r iaith ddim yn y sefyllfa beth ma' fe nawr. So oedd 'na wir angen neud e. A ma' 'na wir angen cadw mlaen i brwydro rwy'n credu, ond oherwydd ma' 'na agweddau yn bywyd ni o hyd yn, lle ni'n methu defnyddio'r iaith. Dyw pethau ddim yn saff eto, a mae gen i dipyn o ffordd i fynd. Da ni'n agos iawn, ond da ni'n wedi cyrraedd o, ac uh, sy'n isio defnyddio llawer o ddychymyg i gweld lle fydd o gyd fynd yn ffradach. Ac uh, dyna beth dwi'n credu, un o'r pethau mwyaf peryglus pan dwi'n clywed bobl, a bobl, rhai bobl dwi'n parchu'n fawr, yn dweud, o, da ni'n saff, mae dyfodol Cymru'n saff. Mae'n ddiogel, da ni wedi, da ni wedi ennill, dyden ni ddim. Mae, da ni wedi ennill brwydrau pwysig iawn iawn, a da ni'n agos iawn, ond da ni ddim yno. A sa ni'n ofalus, colli fydden ni, boddi ar bwys y lan. So well i ni weiddi rhywbeth wrth i ni gerdded, dwa. What's that? He's asking if there's anything we can all chant. We're on the one road, maybe the wrong road, but it's the road to God knows Shut up, Tev. You can't sing in Welsh, don't sing at all. Well, I only know Myfanwy. Ie, wel, trist iawn yn yw'r yw'r ffigurau. Ac mae rhywun yn holi hunan, wel, beth yn y byd yn ni wedi wneud nesaf? A beth sydd yn drist hefyd yw bod ni ni oedd ar Bontrefechan ac yn y blaen, yn aml iawn heddi, dyn ni'n gorfod ymladd yr un frwydr i gael yr ffurflen 'na, neu rhywbeth, rhyw wasanaeth. O chi'n meddwl bod chi wedi ennill e, dych chi'n rhoi wyneb yn wyneb â'r sefyllfa eto, a dych chi'n ffindio bod chi'n ôl ar sgwâr un, ynde. Dwi ddim yn meddwl gallwn ni deimlo yn fodlon yn byd o gwbl. Mae yna, na ddigon i wneud o hyd, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl erbyn hyn, falle, bod rhaid i'r genhedlaeth iau wneud mwy, falle, achos, dwi'n byddwn ni ddim byw am byth yr hyn stages, yr hyn rockers. A falle bod nhw erbyn hyn yn teimlo, wel, mae'r frwydr wedi ennill. A maen nhw'n cymryd pethau'n ganiataol. Edrychwch yn ôl. Mae'n olygfa wych. Daliwch eich posteri'n uwch. Uwch eich pennau i bawb cael eu gweld nhw. Fe ddigwyddith, dwad, pan gaewn ni'r ffordd. A dwi'n well i ti fynd nôl. Fi o ddifri nawr. Taswn isio mwyaf yn y byd. Allwn ni byth. A ti'n cerdded mewn criw fel hyn. Ti'n gwybod mae hwn di'r peth iawn, dwt. A dyma ni'n cerdded lawr at y bont. Mae'n oer. Does wybod beth sy'n blaenau. Ond da ni'n benderfynol ac yn fendigedig rhydd. Da ni di bod yn gaeth ers cyhyd. Yn resi mewn sgolion Sul. Yn blant ufudd tu ôl i ddesgia. A rwan, da ni'n rhydd. I ddiosg yn swildod. I ddod mas o'n cuddfan. Dringo i ben y to a gweiddi. Yn taith ni di hon. Heb neb i ddeud wrthyn ni sut i fyhafio. Heb rieni'n rhybuddio. A darlithwyr yn siarsio. I ni'n rhydd! Da ni'n gwneud mwy na cerdded lawr stryd at rhyw bont. I ni'n datod hiale'r gorffennol. Ni bia'r dydd! Bron a weli, dio. Yr ysbryd newydd ma. Yn ffrwydro drwy gerrig y palmant. Fel tasa rhywbeth yn bosib. Mae o'n bosib. Mae bob dim yn bosib os steddwn ni ar y bont. Hon ydy'r bont i ni wedi bod yn aros amdani. Y bont i ryddid. Pont i fyd newydd. I fryniau bro Afallon. Sam troi nôl wan. Clywch yn traed yn taro'r palmant. Clywch yn calonnau ni'n curo. A beth sy'n ar ochr draw? Post office. Da llythyrdy mewn llythrennau bras. Gohebwyr papur newydd sydd ddim yn gofyn pam. Bobl yn ateb y ffôn yn Gymraeg. Rhaglenni radio'n Gymraeg. Rhaglenni teledu, please. Plismyn sy'n fodlon i restio ni. Fydd na blismyn mewn Cymru rydd? Os fydd na, mi fydden nhw'n gyrru mewn ceir efo heddlu arnyn nhw. A bathodyn Senedd y Cymru ar eu helmets. Ia, Senedd i Gymru. What would you like yn y Cymru rydd, Terry? To speak Welsh, of course. Pobl yn defnyddio'r Gymraeg mewn cynghorau sir a llysoedd barn. Pob awdurdod yn gohebu'n Gymraeg. Gwys Gymraeg. Y Gymraeg yn iaith swyddogol yng Nghymru. Pawb yn cael siarad Cymraeg. O'r cryd i'r bedd. O Fôn i Fynwy. Dwi yn meddwl bod bobl ifanc, oce, falle dyn nhw ddim yn mynd i ymuno â'r gymdeithas a dyn nhw ddim yn mynd i gymryd rhan mewn protestiadau, ond mae pobl ifanc cenhedlaeth ym mhlant i nawr, dwi'n meddwl bod nifer ohonyn nhw yn ymwybodol iawn o'u Cymreictod ac yn falch o arddel i Cymreictod. A mae rhaid ni beidio bod yn rhy anobeithiol. Fi'n cofio David Crystal, sydd yn arbenigwr ar ieithoedd, yn dweud bod y Gymraeg gyda'r 15% mwyaf diogel o ieithoedd y byd. Oedd e'n nodi bod iaith, mwy nag un iaith, yn marw bob blwyddyn ledled y byd. Ieithoedd brodorol Australia, rhannau o De America, Gogledd America, Affrica ac yn y blaen. Wy'n cofio pan o'n i'n Wlad Groeg, wedodd rhyw boi wrtha i, mai dim ond doi ddosbarth o bobl oedd yng Ngroeg, rheini oedd yn siarad Saesneg, oedd yn mynd i gael gwaith mewn bancs a llefydd fel 'ny, a rhai oedd ddim, oedd yn mynd i fod yn dal yn gwerin gwledig. A mae rhywfaint o wirionedd yn hwnna erbyn hyn. Ond i ni, chimod, maen nhw'n rhyfeddu bod y Gymraeg wedi para yn unne wedi byw eriod drws nesaf iaith sydd wedi lledu, sydd wedi gwthio mas y bodoliaeth ieithoedd miloedd o filltiroedd o arfordir Lloegr, ond i diawlau bach lletchwith fan hyn wedi bod ymlaen. Maen nhw'n gweld hwnna. Wy'n credu welwn ni bobl yn dod o Groeg a Finland i Gymru yn y genedlaeth nesaf i weld shwt ddiawl i ni wedi wneud e. Fi'n credu fydd hi fyw am, wel, am yn hir iawn. Ymhell ar ôl i fi fynd o'r ddaear yma, fi'n siŵr. Ie. Yeah. Dwi'n gwbl argyhoeddedig bod yna blant sydd heb eto i geni yn mynd i fod ar Gymraeg fel eu hiaith gyntaf. Fedrwch chi ddim dweud na am drwch ieithoedd sy'n cael ei siarad yn y byd heddi. Fedrwch chi ddweud am y Gymraeg. Felly, mae yna le da ni i fod yn optimistig. Dyma ni. Da ni'n barod amdani? Dybad sut fyddwn ni'n cofio hyn pan fyddwn ni'n hen? Tybed fyddwn ni'n siarad Cymraeg? Fydda i yn, be ar i chdi? Are we doing it or what? Why are we stopping? Barod? Barod.